Da tafondrondrongo wa'atumbu Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, nihalö moroi ba zura Luka, faza 2 ayati 1 irugi zi 20. Luka, faza 2 ayati 1 irugi zi 20, imane taroma li Lowalangi. Ba me luo da'ö ba ibe'e goroisa Kaizaro Augusto, latanö ba zura fefu döi niha ba danö. Fananö töi andrö ba si föföna me luo kumandru ba Ziria Gerenio andrö. Ba möi niha fefu ba wamatanö töira ba zura, isaŵa mbanua zatua khöra zamösana. Ba möi göi misi yaŵa Yosefo andrö moroi ba Galilaia, moroi ba mbanua Nazareta, isaŵa Yudaia, mbanua Dawido andrö, sotöi Betilekhema, me ma'uwu Dawido ia. Ba wamatanö'ö ba zura töira awö Maria fo'omonia si no manabina. Ba tobali me so ira ba da'ö, ba irugi baŵania wo'ono, ba madono ia ono sia'a, ono matua, ilölö ba ifagaya ba luha, me lö nahara ba nomo ba zi mörö zikoli. Ba so gubalo ba danöra andrö si mörö ba danö, manaro mbiribirira ba zi bongi. Ba i'ondrasi ira mala'ika Zo'aya, ba ifasui ira haga Zo'aya, ba oi so wa'ata'ura. Ba imane khöra mala'ika andrö, "Böi mi'ata'ufi, hiza sa uturiaigö khömi wa'omuso dödö sabölöbölö si rugi niha fefu dania. Me no tumbu khömi Zangorifi andrö, bongi andre Keriso So'aya ba mbanua Dawido. Ba da'ö dandra khömi ba luha yaŵa dania mi'ila nono no mulölö." Ba i'anema'ö so mala'ika zorugo sato awö mala'ika no mege, lasuno Lowalangi, lamane, "Lakhömi khö Lowalangi si yaŵa ba fa'atulö ba gulidanö ba niha ni'omasi'ö andrö." Ba me no mofanö mala'ika andrö ba zorugo, me no laröi ira, ba faoma lamane kubalo andrö khö nawöra, "Talabu ba Betilekhema, ba tafaigi da'ö, ni'ombakha'ö gö Zo'aya khöda." Ba la'alio'ö we'amöi, ba falukha ira ndra Maria, Yosefo awö nono no mege, nifagaya ba luha. Ba me no la'ila, ba la'ombakha'ö daroma li andrö niŵa'ö khöra ba nono andrö. Ba dozi samondrongo, ba ahölihöli dödö ni'ombakha'ö gubalo andrö khöra. Ba lö olifu Maria fefu niŵa'ö andrö, ifatoutou tödönia, ba lafuli ira kubalo andrö, lafosumange Lowalangi, lasuno Ia, ba nirongora, ba ba ni'ila höröra, ba lazi niŵa'ö khöra. Si manö wombaso ba wa'atumbu Zo'aya ya'ita Yesu ba zi bongi andre, yaduhu. Tatohugö zinunö danö mege buku zinunö 54 ayati 2.